Þátturinn er unnin í samstarfi við Samherja og Héðinn. Nýtt uppsjávarveiði skip Samherja, Vilhelm Þorsteinsson, EA-11, leysir af hólmi núverandi Vilhelm Þorsteinsson. Skrifað var undir samninga smíði skipsins 4. september 2018, en þann dag hefðu tvíburabræðurnir Baldvin og Vilhelm Þorsteinssonir, feður Þorsteins Más Baldvinssonar forstjóra Samherja og Kristjáns Vilhelmssonar framkvæmdastjóra útgerðarsviðs Samherja, orðið 90 ára. Og til að gera nokkuð langa sögu og margt flókna stutta, skipið nú tilbúið í lok mars 2021 og framundan sigling til heimahafnar Akureyrar. Heimsfaraldurinn setti eðlilega strik í reikninginn á framkvæmda tímanum og leysa þurfti marga þætti með óhefðbundnum leiðum og þá reyndi á útsjónarsemi og samvinnu allra. Í þessum þætti gerum við skipinu ítarleg skil, hérna hátæknin alls ráðandi og sjónir sögur ríkari. Vandað til allra þátta, bæði hvað varðar aðbúnað áhafnarinnar, vinnu aðstöðu, leiðarnar og meðferð aflans. Skrokkurinn var smíðaður í Póllandi og lokið var við smíðina af skipasmíðastöðinni Kastensens í Danmörku. Skipið rétt 90 metrar að lengd og breiddin nærri 17 metrar. Brúin heill heimur út af fyrir sig. Tvær aðalvélar í skipinu sem nægjanlega stórar til að nota aðeins aðra þeirra við rétt álag og spara þannig eldsneyti. Kerfin sem kæla aflan tvö og kælitankarnir samtals 13. Burðargetan rúmlega 3000 tonn af kældum afla og dekkið stórt og mikið, enda leiðarfærin gríðarlega stór og öflug. Venjan þegar ný skip koma til landsins að bjóða almenningi borð og skoða, en á tímum heimsfaraldurs slíkt ekki hægt. Og þess vegna segjum við einfaldlega, gjörðu svo vel, gangið borð og skoðið skipið heima í stofu. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, fylgdist með lokakaflanum í Skagan þegar verið var að prófa ýmsan búnað og sannreyna að allt sé í lagi. Pröfutúrarnir leiddu ljós að svo en eins og gengur og gerist þurfti að lagfæra og betrum bæta nokkra þætti, enda búnaðurinn á margan hátt flókinn. Nú nálgast að hægt að sigla heim á leið og komin tími á að flagga í fyrsta sinn íslenska fánanum. Fáninn var fyrst tekinn í notkun þegar gamli Vilhelm Þorsteinsson var afhendur. Hann flyst sem sagt yfir í nýja Vilhelm. Áhöfnin fylgdist með Þorsteinn Már dró fánan að húni í fyrsta sinn. Táknræn athöfn og skýrt merki þess að sigling heim að nálgast. Og loksins rann stundin upp, hægt að leysa landfestar í Skagan. Það var Katla Þorsteinsdóttir, dóttir Þorsteins Más, sem leysti landfestar á miðnætti, þriðjudaginn 30. mars. Þorsteinn Már sá svo að draga inn springin. Þetta stóðstund og skipið klárt til heimferðar. Hallgjur. Allt
Nýja skipið lagðist að togarabryggjunni á Akureyri laugardaginn 3. apríl, sömu bryggju og gamli Vilhelm lagðist að þegar hann kom nýr til landsins í september árið 2000. Við kynnust gamla Vilhelm síðar í þættinum sem þótti mjög fullkominn á sínum tíma. Og nýr Vilhelm þykir eitt fullkomnasta og glæsilegasta skip íslenska fiskiskipaflotans. Já, hann var mjög fullkomið þegar hann kom og reyndar aðeins öðruvísi skip, það var verksmiðið um borð, þannig að við vorum að opna fiskinn og fristan um borð og landa hann þannig. Þannig að hann var mjög fullkominn, en þetta er önnur kynslóð og öðruvísi skip, en já, við teljum að í þessu skipi séu tæki og tól, alltaf því nýjasta sem að í búað er á markanum og þarf til þess að ná þessum fiski og kom honum í góðu lagi í vinnslu í landi. En þegar að byrja að smíða þetta skipi, hversu stíft ég unnuði eftir teikningum eða tók skipi breytingum á verktímanum? Sko, stóra myndin er svo að þú verður að hugsa svona fyrirfram og þá verður til, getum við sagt, skrokkurinn og svona í stórum dráttum er unnið eftir teikningum, en auðvitað er það smíðatímanum sjá menn alltaf í fullgerðu módeli eitthvað sem að má betur fara á öðru vísi og þar var náttúrulega okkar fólk til staðar alltaf smíðatímann til þess að grípa inn í og þá láta leiðrétta á lagfara þar sem að menn töldu að betur mætti fara. Hversu ég stóra þátt á áhöfnin til dæmis og ég teimi Samherja að skipinu og smíðinni? Ætli ég verði ekki bara að taka orð Knuts Kastensen sem að sagði hér áðan í stutt ávarpi að bæði höfum við lært af þeim og ekkert síður að þeir hafa lært af okkur. Og þau vitað á áhöfn hellingsþátt í niðurstöð á svona skipi, hvernig hlutinir enda og þeir hafa reynsluna með að nota þetta og kunna það, hafa verkþekkinguna. En þessi nýju uppsjávarskip sem er verið að byggja núna, er talað um að þetta sé sem sagt ný kynnslóð skipa sem er að koma upp þá núna? Já, við getum sagt það hérna á Íslandi, sko, því að við erum alltaf að byggja í svona kippum eiginlega. Við gerum kannski endurnýjum ekki nú á ört, þannig að það kannski verður meira stökk á milli kynnslóða. En jú, þetta er ný kynnslóð og þetta skip er bara stærra og meira í því heldur en að við höfum áður séð. En þessi danska skipasmíðastöð, hversu framanlega er hún að þínu viti hvað var það smíði á slíkum skipum? Hún er mjög framanlega í smíði uppsjávarskipum og það kemur kannski tvennt til að þeir eru sjálfir að teikna og hanna skipin. Þeir eru auðvitað að geta smíða eftir raun teikningu, það er ekkert mál fyrir þá, en þeir sjálfar eru með fólk sem er að teikna og hefur þekkingu á skipunum og síðan eru þeir mjög frjóir að nota þá reynslu annar og eigandana sem að koma með sínar hugmyndir inn og gera þær hugmyndir að sínum, þannig að því litni til er þeir mjög góðir. Skipið komið til Akureyrar, ég þú ert nú búin að bíða ansi lengi eftir þessum degi. Ég er búin að bíða mjög lengi eftir þessum degi og það er komið rúmt 2,5 ár sem við gerum samningin og smíðin tafðist pínu lítið, aðalega þó út af COVID, en mönnum leið vel hann út í skaginn og það er mjög skemmtileg samvinna við skipasmiðstöðinu. Í brúnni er allur búnaðurinn tilbúinn og tengdur eftir ítrekkaðar prófanir á undanförnum dögum, vikum og mánuðum. Skipstjórarnir eru tveir á heimsiglingunni sem báðir voru með gamla Vilhelm Þorsteinsson. Fleiri reyndir skipstjórar eru reyndar um borð sem fylgjast vel með öllum þáttum. Guðmundur Þórn Jónsson segir þetta stóra stund að taka við nýju skipi. Já, þetta er virkilega stór stund og ég get ekki sagt að mér er þakklæti í huga og bara að fá að gera þetta, að koma að taka þátt í þessu og ég get ekki lýst því bara, þetta sé bara mér starri stundin sem maður hefur upplifað fyrir það er að börnum að svætust held ég. En hérna í brúnni er hátæknin alls ráðandi og hún er mjög stór. Já, hérna erum við bestu tæki sem við teljum vera á markanum í dag í þessum geira. Við erum með þrívíta sónar, við erum með tegundagreinamælinn sem að skal ég segja er með makríl og síld sem við eigum að geta séð hvort er og allt þessi búnaður, já, þessi bara hátækni búnaður sem
besta sem vel á heldig. En brúin hún mjög rúmgóð. Þið skipstjórarnir eru þá með yfirsýn yfir allt skipið. Já, við erum yfirsýn allt skipið og hérna borðið þetta líka með 36 myndavélar. Við erum í brú sem 150 metrar þannig að það rúmt okkur sko. En þegar verið að hanna svona brú og staðsetningu tækjana, þið skipstjórarnir hafi væntanlega töluvert það að segja? Já, já, við erum svona komið nálega til þessu svona með þeim eigundunum og þeim hönnum sem hafi verið hér. Og ég held að það bara vel tekist til hjá mönnum líka með þennan skjáveg sem við ákveðum að taka. Þetta var ákveðið að taka, gera þetta svona. Og ég mjög ánægð með það að það hefur verið gert. Og ég sé ekki eftir að það hefur verið gert sko. En já, já, þetta er mjög mikið að hugsa hvert. Og ég held að þeir tæknimyndir sem hafa komin á þessu, ég bara þakki skildið hvernig þetta held ég. Hvað einkennir þetta skip að þínu viti? Já, þetta einkennir mig bara ég tæki bygging á skipinu og allur aðbúnaður og er bara einn glæsilegasti og ég held að það sé svona umtalað að koma með skip heim frá þessari skipasmiðastöð sé svona sem ég held að kollega minni margir í Ísjöfagjörunum langar til einhvern tímann í útleiðinni en þetta er mjög þekkt skipasmiðastöð og vinnur vel og gera þetta mjög flott eins og því hefði séð kannski núna í þessari ferð sem þið hefði komið. Annað sem þetta byggingalag skipsins, maður heyri það svolítið á fólki sem maður hefur talað við að byggingalagið svolítið umdeilt, hvort það sé fallegt skipið ekki, hvað segir þú? Mér finnst það mjög fallegt, ég finnst það bara mjög fallegt skipið. Já, það deilt það, þetta nýtt svona stefnið á skipinu og svona eins og þið kannski sáuð í morgum þegar við vorum í kaldanum að það höggði ekki mikið, það bara leið áfram og út á það gengur þetta, við erum að hanna skip sem að fer vel með okkur í sjó. Búnaðurinn um margt flókinn, Sveinn K. Sveinsson gjörþekkir allt í brúnni og á siglingunni heim til Akureyrar gefst tími til að fínstilla og fara yfir allt saman með skipstjórum og öðrum í áhöfninni. Það nýjar hættsjár, það þrír sónarar, tiltölulega nýjir. Fyrsta þrívita sónarinn sem að sýnir eða hægt að velta torfunni. Þarfti ekki að standa í tiltun og svona. Það svona auðveldara bara að eiga að skoða hana. Síðan eru græjur svona sem eru hliðageislar mismunandi tíðnum, rosalega mikið tíðnisvið. Við erum alveg frá 22 kílóraðum upp í 180, 200. Þannig að við erum með, til dæmis í þessu skip, erum við með 6 tíðnir og líka þrívita mæla. Svo þetta eiginlega bara fyrsta fiskiskip á Íslandi eða eitt af fyrstu sem með svona sem kallar VAFDR, það svartur kassi, svo eru flugur honum, tekur upp samskiptin hérna. Það eru 6 mikrófónar henni í loftinu. Öll fjarskipti, skrúustjórnun, vélastjórnun, stýri. Þannig ef eitthvað kemur upp, þá líka með radarmynd og AS sem er svona kerfi sem sýnir skipin í kring. Þannig ef eitthvað kemur fyrir, þá er þetta að spila þetta tilbaka, tekur upp 48 tíma. Er þetta flókið búnaður? Já, það er drullu flókið að sko forrita dagans að það er að samtvinna, það kemur kannski eitthvað frá Rolls Royce, það kemur eitthvað frá öðrum fyrirtækjum og það þarf að finna öll þessi merki og setja þau inn og forrita þetta. En þetta er þá í raun og veru bara fljótandi, bara tölvuver, getum við sagt, eða hvað? Já, þetta er orðin það marga tölvur og skipið eins og þetta er bæði trolli og nót og er það ekki alltaf nota sömu tækin. Það var leiðandi hönnuðum við skjávegg sem bara tæpi 4 fermetrar og þar getur við sett upp senur, útstím, landstím, veiðar á nót, veiðar á trolli og inn á veið þá getur við farið inn á allar tölfur úr landi og í flestu tilfellum getur við lagað úr landi á þess að þurfa að koma hérna um borð sko, hvort sem skipið er á sjó eða í höfn. Aftur skulum við tala við karlinn í brúnni, skipstjóran. Birgir Hreinsson líkt og Guðmundur skipstjórinn með mikla reynslu og hefur upplifað gríðarlegar tæknibreytingar. Birgir segir mikið mun að hafa skjáveggin í brúnni, þannig verði margvíslegar upplýsingar mjög svo aðgengilegar. Það munar öllu. Og við höfum aldrei verið með svona skjáir sem að gefa okkur svona góða upplausn og þetta er bara frábæri skjáir. En ertu búin að læra á þetta saman?
svona er að síast inn. Það ekki, já, þetta er að síast inn. En þá eruðu með góða menn ykkur við hlið sem kom ykkur inn í þetta allt saman? Já, frábæra tæknimenn og strákar sem var leiðbeinu okkur og hjálpa okkur allan átt. Hvað, já, með til dæmis eyðslu skipsins og hversu hratt á að sigla og allt þetta, þetta hlýtur að snúast meðal annars já, að fara sem best með alla orku? Það er stefnan og þess vegna erum við tvær vélar og núna erum við til dæmis að sigla bara á annarri vélinni. Á meira álagi þá á henni, heldur en að væri með tvær á litla álagi. Og við, það er talið, við hefum getað sparað olíu og farið betur með þetta. Bara betur með verðmætin. Hvernig lítur svona áætlana gerðin? Við hverju megum við búast á leiðinni heim og geturðu séð það hérna bara á skjám fyrir framan okkur? Já, við erum búin að setja út leiðina hérna til Akureyrar. Hún sést hérna. Við hefum 850 mílur tæplega eftir til Akureyrar og áætlaði að koma tími, segi klukka núna. Það gengur vel í augnablikinu. Og þarna efst upp í hægra horninu, við erum á hvað, 13,8 mílum núna? Já, það passar. Við förum hérna í norðvestur, 320 gráður. En hvað með, ég til dæmis, ég veður og sjólag, með hverju megum við búast? Ég held að við fáum bara þokkalegasta veður. Ef við getum farið hérna á áætlanu gerð og fáum upp svona kort með vindi og svo getum við trilla kortin áfram og þá fer svona sýndarskip á undan okkur, sem sagt. Undan okkur. En þarna til dæmis græni liturinn, hann sýnir að þetta er ekki mikill vindur? Nei, nei, þetta er eitthvað svona 5-6 metra bara. Hvað með sjólag, ölduhæð og svo framvegis, sérðu það líka? Gæti verið smá kaldi hérna á fimmtudaginn, að fara út fimmtudags, einhverju 10-12 metrar, annars lítur þetta bara mjög vel út. Leggur þá tölvan til að þú hægir á ferðinni eða gefir svolítið í eða hvernig er það? Hún getur gert það. Maður getur látið þetta spila saman að tölvan leggja til siglingar áætlun, breytingu, meiri ferð, minni ferð, gagnvart veðri til að sleppa við vondveður og þetta lítur bara út fyrir að vera og verða og ég veit að verða bara frábært starfsumhverfi hérna eins og þetta er raðað upp hérna og bara frábær vinna aðstaða öllu skipinu, alveg frá vélarrúmi og alla leið upp í brú, hvort sem er að dekki eða í borðsal eða eldhúsi og þetta er bara frábært skip. Kristinn Danielsson er tæknimaður hjá Samherja og einn eftirlitsmanna fyrirtækisins við smíði skipsins. Hann þekkir því vel skipið og smíðina, svo að segja, frá byrjun. Stöðin reynir að vinna eftir okkar óskum mun meira heldur en kannski mér hefur fundist áður. Og það er önnur ástæða fyrir að ég er svona mikið hérna að þeir spyrja sko hvernig við viljum leysa mál, stór og lítil og hérna þá leysum við það jafnóðum. Og þar að leiðandi hefur þetta verið svona mjög jákvætt umhverfi að vinna í. Þú hefur komið sérstaklega að uppbyggingunni í brúnni og hvernig allt saman er þar? Já, það er svona mitt aðalsvið. Og í undirbúningnum var ég við að skipulegja brúna og fór eins og ég segi upphaldlega fór ég hérna í ágúst til þess að ljúka því máli þannig að það er eftir að smíða púltinn. Það reyndar tók lengri tíma heldur en ég reiknaði með en við erum mjög ánægðir með útkomuna á því sem að kom út fyrir. En þú þekkir nokkuð vel til skipa, svona starfa þinna vegna í gegnum við tíðina. Þetta skip, hversu fullkomið er það að þínu viti? Mjög fullkomið, veit ég segja. Við hefum gengið einna lengst hérna í þeim málum. Og náttúrulega er búið að vera ákveðin þróun í gangi. Það er sem sagt, þessi skjátekni sem við erum að nýta, sem sagt, stóru skjáir og geta flakka með myndir á milli skjáa. Við byrjuðum með þetta í Tyrklandi í skipunum sem við smíðum eins og kallbakku þeim. Og við lærðum ákveðið af því og við erum búin að taka það mál lengra í dag. Það er ekki endilega flóknara en það er aðgengilegra. En þú siglir ekki upp með nýja skipinu til Íslands. Hvernig verður það nú fyrir þig að standa hérna á bryggjunni og horfa á eftir skipinu?
það er sennilega bara ákveðin léttir og þá var þetta verkefni frá. Þannig að þú ert sáttur? Ég er mjög sáttur. Áfram höldum við að kynna okkur Vilhelm Þorsteinsson EA, hið nýja fjölveiði skip Samherja. Næst liggur leiðin í eldhúsið og þar ræður ríkjum Ágúst Þór Bjarnason. Hann kom að skipulagningu eldhúsins og hafði þannig áhrif á vinnu aðstöðuna og staðsetningu tækja og tóla. Þetta er alveg eins og bestur ákosið alla staði sko. Og hérna alveg meiriháttar bara í alla staði sko. Er mikill munur á þessu eldhúsi og svo í gamla Vilhelm sem þú varst svo lengi á? Það er aðeins munur en það var, það var mjög gott eldhús og vinnuaðstaða það líka. Ég var með svona fleiri þar í mat, þar var frysting og við vorum fleiri þar um borð sko, heldur við verið hér. En kokkurinn, hafðið þú eitthvað svona um það að segja hvernig öllu er stillt upp? Já, ég fékk að vera með í ráðum svona með það hvernig þetta var svona sett upp og skipulagt og svona tækja þörf. Ná svona uppsjáum veiði skipi. Túrin, hann getur verið langur og hann getur líka verið stuttur, þannig að þú þarft að vera við öllu viðbúin þegar þú ert að pantinn. Já, já, það er svolítið svo hérna og það eru góður lagar og annað þannig að maður getur byrt sér bara vel upp og hérna verið undirbúin í allt sko, geymist vel. Góðar hýslur. Hvers konar matur gengur nú best von í mannskapinn? Þetta er allt bara frá þessum gamla góða íslenska heimilismat sem er alltaf sterkur og alltaf góður sko hérna. Og svo náttúrulega ég steikur í bland svona um helgar og þeirra er svona afmælisdagar og svona þeirra gerum okkur dag á minn. En þetta er mikil vinna hérna borð, þannig að ja, maturinn, hann þarf væntanlega að vera orkuríkur. Já, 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 það er alveg svoleiðis sko. Og hérna, íslenskt lambakjöt sko, það er orku mikið, maður er ekkert að spara í því. Og fiskurinn og eldafiskinn, hann er góður. En skipið, ja, heldur senn á leið heim, er tillökkun hjá þér sem kokkur að fara í þessa fyrstu alvöru siglingu? Já, mjög. Virkilega, þetta er hérna, já, bara mjög spenntur og hérna, tilkomið mikið. Hugum þessu næst að vélbúnaði skipsins, vélstjórarnir um borði Vilhelm hafa haft í mörg hornað lítan í Skagan, enda eins gott að allur búnaðurinn virki eins og til er ætlast. Stefán Pétur Hauksson, yfir vélstjóri, hefur verið nokkuð lengi í Skagan sem einn af fulltrúum Samherja við smíðina. Mikilvægur hluti búnaðurins kemur frá Kongsberg Maritime sem yfirtók á sínum tíma framleiðslu og þjónustu af því þekkta merki Rolls-Royce Marine. Framleiðandi aðalvélanna er Rolls-Royce Bergen, já, aðalvélarnar eru tvær. Ef þær eru báðar í notkun þá eru þær orðnar bara ágætlega öflugar svona fyrir þessum ánotaðir. Hversu öflugar eru þær? Já, þær eru þá 3600 kilowatt hvor. Þannig að það á að duga okkur í flestum tilfellum. Hugmyndin er þá svona að sé hægt að sigla sem mest á einni vél en nota aftur tvær í flestum tilfellum við veiðar. Búnaðurinn í kringu þær, stýringarnar í kringu þær og svoleiðis gera það verkum að það er hægt að ná betri nýtni út úr þeim og betri nýtni út úr skrúfu. Með því að stjórna snúningshraða á öðru á þeim og skurði á skrúfu. Við erum með sem sagt rafala við báðar aðalvélarnar. 2300 kilowatt hvor og síðan erum við með mjög öflugar hliðarskrúfur upp á, við erum með þrjár hliðarskrúfur, eina að framan upp á 1300 kilowatt og svo tvær 900 kilowatt aftan. Er þetta, ég flókinn búnaður til þess bara rafbúnaðurinn þið eru vantarlega að keyra þetta á, já, mismunandi tíðnum? Já, við getum keyrt rafkerfið sem sagt á frá 50 og upp í 60 rið og svona
með því á að vera hægt að ná hagkvæmari nýtni og skrúfu og annað. En það er svo sem lítið verið prufað hérna ennþá. En verður spennandi að sjá í framtíðinni. Vélarrúmið sjálft, það er alltaf því bara vakt frítt. Já, skipið er hérna í klassa sem segir að það sé vakt frítt vélarrúm og með því þá er hægt að fækka í áhöfn. En það eru margir þættirnir sem að þarf þá að fylgjast með og tölvurnar sjá þá væntanlega það. Já, já, það er aðvörunarkerfið sefur aldrei, þannig að það fylgist með þó að sé ekki mannað. Daglegt starf vélstjóranna, það hefur væntanlega breyst þó nokkuð mikið með þessum tæknibreytingum, tölvuvæðingum. Nei, dagleg störf hafa ekkert breyst mikið. Það er svona bara, þetta eru öðruvísi eftirlitskerfi sem eru með þessu, en vinnan er svo sem ennþá svo sama. Eftirliti kemur ekkert í veg fyrir slit eða bilanir. En þegar þú horfir yfir allan vélbúnaðinn, er þetta góður búnaður? Já, já, vélbúnaðurinn er mjög góður. Kælikerfið þarf að vera öflugt og skilvirkt. Til þess að fara sem best með hráefnið þarf að kæla það niður í rétt hitastig þannig að ferskleikinn haldist. Það eru vélstjórarnir sem sjá kælikerfið og Þórarinn Þórarinsson yfirvélstjóri segir okkur frá þessum víða mikla búnaði. Já, þetta er mikið kælikerfi, þetta er að kæla mikið afla á þessum stystum tíma. Þetta eru tvær stórar 1500 kW skrúfupressur sem er aðal systemi í kerfinu og hérna svo erum við tvær minni líka til að nota þegar við erum bara að halda við kannski í landi vinnslu til dæmis svoleiðis. En þetta gengur út á að kæla hráefni strax niður? Já, það er lykilatriði að ná hitastiginu alveg eins fljótt niður og hægt er til að tryggja gæði aflans. En þetta öfluga kerfi og svona tankskip, það þýðir að rýmið er töluvert hérna, ykkar starfsvettvangur, þið hafið mikið rými. Já, já, þetta sé á þremur hæðum um borð. Þetta eru stóra mikið rými, margir lokar, svera lagnir og náttúrulega öflug pressur. Verkstæðin sem að þið eru með, þau eru bara nokkur eða hvað? Já, þetta sé sem að tvö meginvesta, svo eru tvö önnur líka, þannig að það eru unnið á öllum hæðum og öllum endum skipsins. Það eru öll vel útbúin, verkar á öllum og við erum með rennibökk og allt svoleiðis tiltækt um borð. Hvað með afgangsorku sem að annars fer þá bara út í andrúmsloftið, þessi glatvarmi svo kallaði? Já, við notum náttúrulega allt hita orku í að kynda upp allt skipið og með gólfhita og opna og hita í loftræstingu líka og þetta er allt frá gegnum varmaskipta frá aðalvélum. En hvað með til dæmis allan spilbúnaðinn og dælukerfin sem eru mjög öflug, er rafmagnið þar að koma inn? Rafmagnið er að koma inn að miklu leiti en við erum með tvískipt hérna glusakerfi, lágþrýstikerfi fyrir stóru spilin og allt það og háþrýstikerfi fyrir krana og minnispil og en svo vorum við í rafmagni með fiskidælunar báðar, það eru rafmags, það er nýtt. Hvernig heldurðu að þetta reynist allt saman? Þetta reynist bara mjög vel, ég er enga trú á öðru. Komum vel út. Hérna er Vilhelm Þorsteinsson kominn í íslenska landhelgi og það voru tímamót. Af því tilefni var hægt vel á ferðinni og skipið myndað úr lofti. Áhöfn Vilhelms er vel mönnuð. Ægir Þormar Pálsson og Jóhann Ólafsson hásetar eru sammála að skipið sé gott sjóskip fari vel með mannskapinn. Þeir höfði nóg að snúast í pröfutúrunum í Danmörku. Það voru náttúrulega, það sem sneri kannski á okkur var veiðarfærapröfa. Við bæði köstuðum nót og trolli. Hvernig gekk það? Það gekk bara mjög vel, gekk mjög vel að renna trollin og hífa trollið inn
gekk ljómandi vel að kasta nótinni. Smá tæknilegir örðuleika með að draga nótina. En eitthvað sem er mjög auðvelt að leysa, held ég. En það ekki eitthvað sem má alltaf búast við þegar við að taka við nýju skipi að það þurfi að lagfæra ýmislegt svona í lokin? Jú, þess vegna nú þessi prufa. Það kom í ljós að þessi búnaður hér, nótaleggjarar, blýjaleggjarar, korkaleggjarar sem eiga að vinna saman, þeir virkuðu ekki sem skildi. En það búið að laga það? Vonandi, ég reikna með því. Við sjáum dekki hérna fyrir aftan okkur, ég þetta er risa stórt dekk. Já, þetta er klárlega mjög þægilegt dekk að vinna á held ég sko, mjög gott sko. Risa stórt alveg sko. Það eins og fótboltavöllur. En veiðafærin sem að þið færðu að vinna með, þau eru mun stærri heldur en þið hafið verið með til þessa? Já, við erum konni með, ég tíkum til sjáa troll hér inn á trommluna með rússatroll sem er 2600 að stærð. Svo kemur annað hér og við höfum ekki unni með svona stór troll held ég. Þannig að þetta er alltaf stækka. En þegar þið farið til veiða að það vantar í raun og veru allt til alls, þið eru þó að panta inn núna sem sagt, alls konar keðjur og annað sem þið þurfa að nota. Já, það þarf alveg að byggja upp alla lager og panta gagnvart löndun og bara öllu í kringum veiðarfæri, sleggjur úr að glása, bara allt sem tengist þessum veiðum. Það er heljar en að vinna. Þannig að það er svo við tekur 2-3-4 túra svona að koma öllu saman í lag eins og þið viljið hafa það. Já, ég myndi reikna með því. Þetta gerir, þó við höfum séð þetta allt áður, þá þetta pínulítið svona, handtökin eru annars staðar, spilin virka þessu öðru í sig, en þetta kemur. En pelastikk er alltaf pelastikk, hann er alltaf alveg eins. Já, hann er alltaf eins, þannig að það breytist ekkert í þessum hnútum og svona. En það er margt í þessu skipi, það er hérna fram í töngum og svona við þurfum að læra á lensíkerfin, löndunarkerfin, þetta er allt saman orðið í tölvuskjám og svona sko. Ef við tökum til þess bara tankana sem eru risastóri, þar er nýjung á ferðinni sem sagt það er í hreinsíkerfi. Já, ég held að sé svo kallað svona sprinkler þrifkerfi, þannig að við eigum ekki að þurfa að fara niður og þrífa eins og við höfum þurft að gera, en jú, auðvitað. Förum við og þrýfum sjálfsagt í lok vertíðar og annað sko, en þetta á að auðvelda okkur mjög mikið með að halda þessu öllu hreinu og flottu. Ég dælur til dæmis sem eru gríðarlega öflugar, sumar þeirra ég ganga fyrir rafmagni sem að er nýjung. Já, við erum ekki vanir að það hefur verið glussi hingað til, en nú erum við konum með tvær, við erum með tvær öfluga dælur, framan og aftan. Það eru 20 tómi dælur sem eiga að dæla alveg óhemju magni. Og á að fara mjög vel með fiskinn líka. En þegar að þið eru að veiðum og dæla borð sem sagt í samheldinn áhöfn þið, það þurfa allir að þekkja hvort annan inn út. Já. Enda erum við hér búnir að vera meira og minna saman í 20 ár held ég. Þannig að við svona þekkjum hvort annan. Vitum hvað við erum að fara að gera. Er tilhökun að fara út svona í fyrsta alvöru túrin? Já, gríðarlega alveg, bara að þetta virki allt saman vel sem að maður reikna bara með og gaman að ná að kannski að fylla skipið, það er gríðarlega, verður gríðarlega skemmtilegt held ég. Vilhelm Þorsteinsson EA er stórt og mikið skip. Áhöfnin hefur undanfarna sólarhringa verið að undirbúa heimferð og þegar er að ræða nýsmíði eru eðlilega margir þættir sem þarf að huga sérstaklega að. Þór Þormar Pálsson er fyrsti stýrimaður og hefur verið lengi á sjónum. Hérna er verið að fara yfir björgunarbúnað upp í brú áður en hópurinn kynni sér allan annan björgunarbúnað um borð. Og Þór Þormar segir skipið vel búið hvað varðar öryggis og björgunarbúnað. Já, það er gríðarlegur öryggisbúnaður um borðið svona skipi. Bæði hvað varðar björgunarbáta, eldvarnagalla, ef kviknar í og annað með brunaslöngur og kvoðu og galla og eiturefnagalla líka. Þannig að það er gríðarlegur björgunarbúnaður um borðið svona skipi. Er gengið lengra hérna í þessum efnum heldur en í að lög og reglur segja til Já, Samherji hefur staðið sig mjög vel í öryggismálum og það er, ég veit ekki hvort það sé komið inn í reglur en það eru svona grímur við hverja koju
svona flóttagrímur kallaðar. Ef kemur upp eldur að menn noti þær, það í hverjum klefa. Ég held að þetta sé ekki komið inn í reglur, þannig að Samherji er gríðarlega öflugir í öryggismálum. Hvað með æfingar áhafnar, hvernig er þeim háttað? Við reynum að halda æfingu að lágmarki einu sinni í mánuði, áhöfnin. Og oftar ef að við teljum og höfum tíma á annað, en lágmarki einu sinni í mánuði. Og oft svona kemur upp umræða bara í borðsalnum líka svona með öryggismálinu, hvað má betur fara og annað og þá er það bara skráð líka hjá okkur. Það er nú ýmislegt sem þarf að hafa í huga við að taka við nýju skipi. Já, já. Það er eins og núna, við erum að sigla til Akureyrar og við erum eiginlega bara með tómt skip, þannig að við þurfum að huga öllu sem að kemur við í veiðafærum og svoleiðis fyrir fyrstu ferð. Og það er gríðarlega mikið af hlutum, lásum og tói og taka troll og poka og þannig að það er gríðarlega mikið magn, sko. Og eins gott að ég lítið sem ekkert gleymist fyrir fyrstu veiðiferð. Já, það er ekki gott en við reddum okkur alltaf samt svona með þá bara einhverju öðru ef að vantar eitthvað smá svona fyrst. Þannig að við erum eina tvær veiðuferðir svona að koma okkur upp svona okkar búnaði, að stilla okkur af á nýju skipi. Það tekur 1-2 túra, þá erum við konni með þetta eins og þetta á að vera. Ertu búin að vera lengi hérna úti í Danmörku að fylgjast með smíðinni og undirbúa þetta allt saman? Ég er búin að fara tvisvar áður út og svona við höfum verið að setja upp staðsetja spil og annan búnað. En við erum búin að við komum hérna fjórir saman fyrir 20 dögum og við erum bara búin að vera að á fullu í 20 daga. En þessi pröfu túrar sem hafa verið farnir á svona í undanförnum vikum, þeir skipta miklu máli? Já, já, gríðarlegu máli. Þá bæði sér maður þann búnað sem maður kannski mátti aðeins laga og menn sem er að vinna við krana og annað sem maður þurfti að stilla þá upp á nýtt og svona þannig að það hefur skipt gríðarlegu máli að fara í þessa pröfuferðir, kasta nótinni og trollinu og það hefur bara verið gríðarlega gott. En svona að þínu viti, hvað einkennir skipið? Þetta er bara gríðarlega stórt og mikið skip. Sennilegt stærsta skip sem að Íslendingar hafa bara komið með og gríðalega falleg skip og stefni, þetta er öðruvísi stefni heldur en yfir á skipunum og mér finnst það gríðalega fallegt en hvort allir séu sammála með það, ég veit það ekki. En þetta er eitthvað svona sem að ég minnst að hvort þið sjómenn tala sín á milli, það er byggingalagið. Já, já. Ég held það og ég held að stefnið seti svona mest og skipi allt sér gríðalega fallegt og svo leist þá held ég að stefnið muni svona kannski heilla menn mest eða svona koma mönnum mest óvart. Níelsi Kristinn Benjaminsson, vélstjóri, er yngstur um borð. Löndunarkerfið er margt flókið og síðast en ekki síst öflugt enda nauðsynlegt að hráefnið komist sem fyrst í tankana sem eru alls 13. Já, þetta er býsna öflugt kerfi. Enda alltaf þegar skip er að koma í land sem er yfir 3000 tonna. Það getur ekki verið marga vikur að landa úr því sko, þannig að það er öflugt kerfi. Það er mjög flott þetta kerfi og margi fítur sem er mægt að stjórna. Hvernig fungir það svona í grunninn? Það fungir henni alltaf bara að það eru þrjár pressur sem að byggja upp vakjúm eða sók sko og taka þá fiskinn í þrjá tanka, skiptast á sko og svo skiptir og þá skítverða þá upp í hús og svo gengur þetta bara svona sók og þrýstingur þegar skiptis, þá er það alltaf tómt. En ja, eitt gott hal, það geta verið nokkur 100 tonn? Já, maður 30 tonn og upp í 700-800 tonn sko, það er bara allur gangur í því. En hversu mikilvægt er að þetta allt saman er gangi sem hraðast fyrir sig? Það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt að gangi hratt svo hægt sé að koma fisk í kælingu og alltaf koma hratt og örugglega upp í hús líka, við verðum að landa. En þessi kæli búnaður, hvernig virkar hann? Það er svakkerfið. Þá bara er tankarnir fylltir af fiski og svo alltaf er alltaf sjóri eða vatn á móti. Svo þegar það er orðið full tankvinni, þá byrjum við bara hringar á samt. Við komum ofan og gegnum kælinn og innan neðan. Svo látti ganga henni bara andur orðið ískalt, eða eins og við viljum. Og við ráðum því náttúrulega alveg
hitastiginu. Allt eftirlitskerfið, segðu mér svolítið frá því. Við ætla erum með gríðarlega öflugt eftirlitskerfi, hann ætla myndavélar, hann skjáfinnir og þessi hérna og við vitum eiginlega hvað er að gerast í hverjum búnaði, bara hérna nýr vakklefa í tölvunum og svona ætla eru lensiaðvarnir að ef það kemur sjór eða einhver vökvöku rými þá fáum við aðvarnir og getum þá farið af stað og brugðist við ef þess þarf. Sprinklerkerfið? Það er tvöfalt, við erum sko með sprinklerkerfið, þetta water mist sem er bara vatn og svo undir pöllum í vélrúminu, það eru svona fróðu og blandaði vatn til að slökka ef það eru eldur. Óljúelda og svona aðalega sem eru undir pöllum. Er þetta það, svona það nýjasta nýtt í þessum efnum allt saman? Já, kannski kosturum við þetta að það hleypur á kerfi og það maður niður í. Þá er hann bara blautur og kemur upp, sko. En eins og var með gasi eða þá er það bara til lífi, sko. Þannig að þetta er svona öruggara því leitum til. Er þetta svona, besti búnaðurinn sem að völu er á að þínu viti? Já, bara langbesti. Það er bara þannig. Hugum þessu næst að forvera Vilhelm Þorsteinssonar, hins nýja skips. Nýr Vilhelm Þorsteinsson, EA 11, kom til heimahafnar Akureyrar í fyrsta sinn, 3. september 2000 og var þá stærsta fiskiskip sem hafði verið smíðað fyrir Íslendinga og það var hátíð á Akureyri. Og eins og sjá má á þessum myndum sem Örn Ingi Gíslason á Akureyri tók var fjöldi fólks sem fylgdist með heimkomu skipsins enda veðrið afbragðs gott. Það var Anna Kristjánsdóttir, móðir Kristjáns Vilhelmssonar, sem gaf skipinu nafn. Aflasæld, heill og hamingja fylgi þér og megi áhöfn þín ætti sigla heilu skipi í höfn. Þetta var fyrsta nýsmíðin fyrir Íslendinga sem gat veitt og unnið bolfisk, rækju, kolmuna, síld og loðnu um borð til manneldis. Í grein Guðbergs Rúnarssonar, verkfræðings hjá Fiskifélagi Íslands í blaðinu Ægi, var fullyrt að Vilhelm Þorsteinsson væri eitt öflugasta og fjölhæfasta veiðiskip í Norðurhöfum og sannkallað fjölveiðiskip. Skrokkurinn var smíðaður í Póllandi en önnur smíði í Noregi og það var greinilegt á allri umfjöllun í fjölmiðlum skip að það þótti vel búið og ýmsar forvitnilega tækni nýjungar um borð. Brúin þótti til dæmis afar stór, 100 fermetrar og athygli vakti að 15 skjáir fyrir fiskleitar og siglingatæki, stærsti skjárin 28 tommur takk fyrir. Og vélin þótti afar kraftmikil, allur aðbúnaður skipverja var góður og búnaður skipsins einnig. Tvíburabræðurnir Baldvin og Vilhelm Þorsteinssynir fæddust að Hléskógum í Suður Þingeyjarsýslu 4. september 1928, synir Margrétar Baldvinsdóttur ljósmóður og Þorsteins Vilhjálmssonar fiskmatmanns. Á öðru ári tvíburana flutti fjölskyldan til Hríseyjar þar sem þeir bræður ólust upp. Strax á unga aldri snerist til líf tvíburabræðurna eins og annara hríseyinga sjóinn og sem unglingar áttu þeir trillu sem þeir reru saman á yfir sumatíman. Bræðurnir lauku gagnfræðaprófi árið 1946. Baldvin lauk íþróttakennaraprófi árið síðar og kenndi einn vetur í Hrísey. Þá snerist honum hugur og helgaði líf sitt sjómennskunni líkt og bróðir hans hafði þegar gert. Vilhelm útskrifaðist frá stýrimannaskólanum árið 1950 og Baldvin árið síðar. Baldvin var stýrimaður og síðan skipstjóri á Snæfellinu EA 740 12 ára skeið og skipstjóri á Súlunni EA 300 til ársins 1978. Hann stýrði fleiri skipum meðal annars lofti Baldvinsinni EA 24. Árið 1978 hætti Baldvin á sjónum, var ráðinn hafnarvörður á Akureyri og gegndi því starfi til ævi loka. Baldvin lést 21. desember 1991, 63 ára að aldri. Eftirlifandi eiginkona hans er Björg Finnbogadóttir og börn þeirra eru Þorsteinn Már, Margrét og Finnbogi Alfreð. Vilhelm var háseti á ýmsum bátum í Eyjafirði frá 1943. Árið 1947 réðst Vilhelm til starfa á Kalbak EA 1.
Síðar varð hann stýrimaður og skipstjóri á Harbak eða þremur frá 1950 til 1965. Í upphafi þess árs var hann ráðinn annar tveggja framkvæmdastjóra útgerðarfélags Akureyringa og gengdi því starfi til haustsins 1992. Vilhelm gengdi að auki ýmsum félagsstörfum ævina. Vilhelm lést 22. desember árin 1993, 65 ára að aldri. Eiginkona hans var Anna Kristjánsdóttir sem lést 2013. Börn þeirra eru Þorsteinn, Kristján, Margrét Jóna, Sigurlaug og Valgerður Anna. Þeir bræður voru einstaklega aflasælir og farsælir skipstjórar. Starfsferill beggja einkennist af ábyrðatilfinningu, festu og aga í bland við velvild og drenglindi. Þegar þeir tóku ákvörðun eitthvað þá stóð hún í stóru og smáu. Þeir fóru báðir þannig með hlutverk sitt sem yfirmenn að þeir voru virtir af samstarfsfólki til sjós og lands. Á milli þeirra tvíburabræðra voru alla tíð mjög sterk bönd. Í útliti voru þeir eins og í háttum og lund mjög líkir. Oft var haft á orði að það væri nóg fyrir þá bræður að vera nálagt hvor öðrum orð væru óþörf. Til marks það hver líkir þeir tvíburabræður voru og samrindir var þegar Baldvin mætti í stýrimannaskólan haustið 1950, ráku kennaraskólans upp stór augu og spurðu hvað Vilhelm væri að gera þar, en hann hafði lokið námi við skólan þá vorið. Útlitið var nákvæmlega hið sama og Baldvin hafði sest við sama borð og Vilhelm sat við veturinn áður. Það var í samræmi við annað í lífi þeirra að báðir féllu þeir frá vegna sama sjúkdóms og á sama tíma ársins, Baldvin 21. desember og Vilhelm 22. desember, tveimur árum síðar. Heimsiglingin er á endam, áhöfnin og aðri sem sigldu upp til landsins komast til fjölskylduna sinna og fyrsta veiðiferðin er svo að segja handan við hornið. Vilhelm Þorsteinsson kom til heimahafnar Akureyrar laugardaginn 3. apríl og nú er spurt hvað kostar nýr Vilhelm Þorsteinsson EA-11? Þetta er stórt og mikið skip og vel útbúið og verðið eftir því, það kostar 5,5 miljard. Þið hafið verið að endur nýja ykkar skipaflota mjög hratt á undanförnum árum og líka landvinnsluna. Hvers vegna það? Já, við höfum verið að færa okkur úr sjófristingu yfir í landvinnslu og þetta er svona hluti af því, þar að segja að við vorum með fristiskip meira áður og við erum einfaldlega bara að fylgja kröfum tímas ef maður orðað þannig. Alveg sama hvort að það er albúnaðar áhafnar, vinnuaðstaða eða meðferðar hráefni. Þannig að það vera í raun að slá margar flugur inn í höggi og nauðsynlegar. Er það vegna þess að sjávarútvegur er alþjóðleg atvinnugrein og þið eru að keppa hráefnið, að selja hráefnið á sem hæstu verði á kröfu hörðumörkuðum? Já, við erum enda að segja það að við séum ekki að selja hráefnið. Við erum að selja oft á tíum fullunnar afurur, beint til neytanda, inn í verslanir eða veitingastaði. Og við erum að tækni vaðs til að geta mætt kröfum neytanda að hluta til. Það eru margar nýjungar í skipinu, þú þekkir alþjóðlegan sjávarútvegur nokkuð vel. Býstu við því að þínni kollegar þeir fylgist svolítið grannt með skipinu og komið og skoðið það? Já, það eru svona, við getum sagt, nokkra nýjungar sem hafa með orkusparnað að gera. Við erum með tvær vélar í skipinu sem er ekki mjög fá skip sem var byggð með tvær aðalvélar síðustu árin. Stefnið er ekki höfbundið og fleiri þættir sem að við höfum komið með. Hversu vel ígrundað er þetta skip frá ykkur? Hvernig lítur tímalínan út frá því að þið takið í ákvörðunum að hefja smíði og þar til skipið er afhent? Ég segi nú oftast að þetta séu svona 1 til 2 ár á svona hugmyndastíginu og svo er byggingartíminn 2 ár, þannig að þú getur satt frá því að maður svona fer að hugsa það að byggja inn í skipa, þá líða allavega 3 ár og frekar 4, myndi maður að segja. Ef að Íslands sjávarútvegs fyrirtæki endur nýja ekki sinn skipastól eða vinnsluna í landið, hvað gerist þá? Þá verðum við bara aftarlega og verðum ekki með háþróan sjávarútveg. Þetta er bara mikil samkeppni. Það eru mikið að gerast hjá löndunum allt í kringum okkur og víðar. Það er alveg saman hvort að það er í Rússlandi eða hvort að það eru fiskeldisfyrirtækin eða hvað þetta er.
Þannig að við ef við ætlum að vera í fremstu röð þá þurfum við að fjárfesta mikið í Íslands sjávarútvegi. Og þetta er bara hluti af því. Þú sigldir með skipinu upp. Núna á þessum tímapunkti er það gott sjóskip að þínu viti? Ég mér þetta bara frábær sigling og hann var svona kannski frekar hræddur við það að vera sjóveikur en hérna ég er nú sjaldan borað jafn mikið eins og ég hef gert síðustu daga. Og þetta var bara frábært að vera fyrst að sigla og síðan að vera innan um að opna meðlimið. Þetta er svona menn sem maður lærir mikið af með því að eyða tíma með þeim að tala við þá og svo framvegis. Og þetta eru allt einstaklingar hér um borð sem hafa þátt í því að líka segja hanna skipið, hvar hlutir eru staðsettir og svo framvegis og framvegis. Og mjög gaman að því að vera með þeim og þeir eru allir mjög stoltir af því að hafa tekið þátt í þessu og að sjálfsögðu spenntir fyrir sínum nýja vinnustað. Þátturinn var unnin í samstarfi við Samherja.